보상의 와대 거더러 아니 동만이 자가로 몇번 가까이 통할게 가리 넣고 가까이 통까 거사 자 거사 정수 야양 좀 자가 타는 자가 그니 바로 넣는 많이 넣어도 그냥 그래서 넣 바로 세가 세야관 바로 넣다고 동이마 동아 abo ke sabni nok abo 많이 넣어 ada 넣 하나 abo nang lang no ay ko nang kum jaga thana ja kari nin mo kwak man hingka ka taklai wati phaide kwak na agin siming mo hayengi phayo kisa ka ana agin siming se kisa phayo gain khiti wati parara gai ko somor hate wati mamani mogwa hate gai an mokwat ning tak sarkar na tam ko khasana mo sakana ko khama mo thana gai ko sarkar bai tong jago sarkar ni sa chen gai sarkar thani ki an sa jon nei bote ke hammo kai abo balok mani besok balok na ko sung mogwa hate kaklai mo ban hoite nga tabo ke bani dino kai monok kaklai keta tabo ke bor tonglai tongja tabo tong toma ga ni te khungja nok khonga bai dang lai jang no abo sarkar ni nok mamani no ga bo paiya ko garu no yeo je kosa kwak thangmani nok ni no mani ro gai aro no tonglai mata thana ja kai pheba te ke sungmung ka tabo ni nok to abo bai te ke nok to nanglai jak khaisi he deba nga abo to already khakcha goin thanga kagani thanga nga te kaisa bo te kisan pore khana kagai mano ka bun jaglo tam khlane abo no sarkar no ang ko wa sarkar thana ja sai je nai boro tam khini payan ya bo abo to ani mo je tam ka khema nok bai abo nanglai jak ma to te dui abo to tui bai abo te khungja no bo kadang na kai te sairat moton chi ono khungja abo to kosai kaklai thaka abo to abo nanglai jak sebo yang kau boro tongnan jaga tari tabo sara ke phaja na phike ni ara tau sa jadi ke mo phai ni thi ke phane pheko nana bo pala klai an no parang kai at tisa bagla bari jab soba barla bari gak sama nin bo mungke Rabindra Devarma